إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех хаа, пайда оьцу ийман долуш болчу наха. Дала вовшийн пайденна хилла долуш долу хӀума хьагӀ а деш, цунах пайда оьцу тӀехь некъ бечарах дойла вай. Дала ша реза воцуш волу хӀума Ӏада а дитина, цуьнан букъ тухуш а гена долчарех дойла вай. Дала боху Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. И нах шаьш Дала шайна делла долу рицкъанех, шайн долахь долуш долу хӀуманех сагӀина хӀума луш хила болуш болу нах. Денахь, буса, къайлах, гуш. Оцу кепара сагӀина тӀехь хӀума ялар тӀехь шорто еш хила болуш болу нахана, царна цхьаьллиг цхьа кхерам бац хьуна, царна цхьа гӀайгӀа а хир яц хьуна. Уггар кхерам берг, уггар гӀайгӀа ерг адамна тӀехуттуш долу хьал стага лечу заман чохь ду. Стага а шен буха дуьсуш долу хӀума, доьзал, массо а хӀумана хьере хуьлу а, тӀедогӀуш дерг хӀун ду ца хууш, цунах саготта а хуьлу. И шиннех кхаъ боккхуш бу стагана, сагӀа даларца шорто хила волуш волу стагана кхаъ боккхуш бу, хьуна гӀайгӀа а яц хьуна, хьуна кхерам бац хьуна аьлла. СагӀа далар вайн массарна а дика дуй хаьа. Делахь, вай хьехам бечу хенахь аят даладо-кх вай юьхьанца: хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха пайда оьцу аьлла. Вай цхьа дика хӀума дийцича, иза дийцина долуш дика хӀумано вай сутара а до, я цхьана заман чохь вай ледарло йийр елахь, вайга дика белхаш бойту иза хьехам баро. Цхьана заман чохь бойту вайга дика белхаш бойту. Оцу кепара вай деш хила долуш долу Ӏибадаташна юкъахь цхьа наггахь хилла диса дезаш Ӏибадат дац хӀара сагӀина хӀума ялар. ХӀара сагӀина хӀума ялар долуш долу Ӏибадат хӀара адамна ша велла дӀаваллалц даима инзар чӀогӀа оьшуш хӀума ду хӀара. Адамийн юьхь нуьре еш, адамна а тӀебогӀу бала бух тухуш, адамна ша лелочунах беркат деш, адамна тӀаьхьахӀиттина долу шайтӀанаш къахкош, гондахь болуш болчу нахана ша везуьйтуш, садалар ийман чохь хуьлуьйтуш, догӀуш долу мулк а, мотт а, ахь луш долу сагӀанах тера хьуна хаза луш, хӀокхунна хьокъехь дийцина хила долуш долу хӀумаш дуьйцуш волчуьнгахь Ӏилма алсам мел хуьлу, вай цец дуьйр долуш, инзар дукха шен хьокъехь дийца, дукха хаза хӀумаш долуш ду хӀара сагӀина хӀума ялар. Вай дан дезарг хӀун ду? Вай дан дезарг цхьа жиммал само йина хӀокху тӀехь. СагӀина хӀума-м луш вай верриге а хир ву. Делахь хӀокху хьадисашкахь лууш дерг, хӀокху вай билгалбина болуш болчу наха бохуш дерг, хӀокху тӀе сов тидам тӀе а бахийтина, цхьа хӀума шена тӀе а лаьцна, оцу тӀехь шорто лелош болу нах бу хьехийнарш. Цундела а хӀора денахь пайхамар бу, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول: اللهم أعط منفقا خلفا وأعط ممسكا تلفا». Цхьаьллиг цхьа де ма дац боху, хӀора денахь Дала ши малик доссош ду. Оцу шина малико олуш ду боху, доӀа до боху оцу шина малико. Цхьана малико олу боху: «ХӀай везан Дела, сагӀина хӀума луш хила волуш волу стагана буха дуьсуш долу даьхнех беркат дехьа цунна, сов даккхахьа цунна, деба дехьа иза», олий. ШолгӀа малико олу аьлла: «Везан Дела, и сагӀина хӀума ца луш волу стаг, и къийзош волу стаг, ша и елча шен даьхни оьшур ду моьттуш хила волуш волу стаг, оцуьнан даьхнех хӀуртур олу-кх вай, цхьа а хӀума доцург дай дӀадаккхахьа цунна», олий. ХӀара вай хаза несан чӀогӀа само яеш, оцу сагӀана хьокъехь вайгахь хила дезаш хила долуш долу хӀума ду хӀара. Хьовсал, адамийн аьттонаш тайп-тайпана бу. Хьелаш бес-бесара ду. СагӀина хӀума ялар мел къе валахь, мел вехаш валахь хила дезаш ду. Къечо санна сагӀина хӀума луш хила везаш вац вехаш верг. Къечо санна. Тахана ваха а вахана вай уггар къенеш мархи сахьана вай 15 ду, 10 ду аьлча, ДогӀу миллионер ваха а вахана, и 15 туьма, 10 туьма делла Ӏад Ӏан веш вац. Цо 500 делла, 1000 рубль делла дала деза цо. Лулахь-кулахь пӀераскан буьйсанна хила кхин хуьлу вай сагӀина хӀума лучу заман чохь, лулахь-кула къечара чу шекар, туьха, цхьацца хӀума йохьуьйту вай лулахь-кулахь, кампет, царах тера хила веш вац аьтту берг. Аьтту берг шен аьттонах тера хила хьажа веш ву. Шен аьттонах тера сагӀина хӀума луш хила хьажа веш ву. СагӀа уггар коьртаниг декъалуш ду уьш. Уггар коьртаниг закат ду. И закат ца луш хила йиш йолуш вац стаг. Хьайн даьхни тӀера хӀума хьаэцна дӀадалар ма дай сагӀа. И сагӀа хӀунда луш ду вай? Тахана хьо цхьа адам хьоьлла ледар дуй хиъ, аьттонна цӀена, и хьашто йолуш вуй хиъ, Дала хьайна рицкъ деллий хиъ, хьайн дола даьлла долуш долу хӀуманех хьа а оьций, хьайна дезашехь дӀалуш ма дай ахь иза. Хьайн хьажо меттиг йолушехь, оцуьнан оьшуш ду-кх хӀара, соьлла чӀогӀа оьшу-кх хӀара, цуьнан гӀаддайна-кх цуьнан тахана аьлла, дӀалуш ду иза. Доккха Ӏибадат ду и хаза нехан санна. Цундела вайна хаза нехан санна пайда беш долуш долу Ӏибадат ду иза. Бакъ ду, вайна хӀинца вай хьехамашкахь дуьйцуш хила долуш долу яьлла хила лууш далахь дӀалуш йолу хӀуманна тӀехь, и вай луш йолу хӀума лахара хила дезаш ду вай хьанал. Хьан хьарам новкъа хьан цӀар тӀе яьлла хила йолуш йолу хӀума, ахьа мел чӀогӀа сагӀина елчий, ахьа 1000 бо бер кхаьбчий, оцарна-м гӀуллакх хир ду цунах Дала мукъалахь, но хьуна цунах яьлла хир йолуш яц. Хьуна яьлла езий, лахара хьанал а долуш, дӀадалар а Делан шен дехьа а долуш, цӀарана а доцуш, цӀарана а доцуш, шена баккъал АллахӀ Дала яьлла лой хууш, АллахӀ Дала ша диканех сов воккхур вуй хууш, ша и луш хила долуш долу сагӀине ша хьашто йолуш вуй хууш дала дезаш ду и луш хила долуш долу сагӀа. И луш хила долуш долу сагӀа закат дӀадаьллачул тӀаьхьа, вуьшта сагӀа, хьайн даьхнех ахь луш хила долуш долу хӀума, закат ма сагӀа а ца олу цунах, фарз ду иза. Вуьшта сагӀа хьайн лаамехь долуш долу хӀума хьан лулахь-кулахь болуш болчу наха царний хьо воьзна ву, хьан гергарлонаш ду, хьан аьттонах тера хьуна шариӀатехь а, хьоьга а, хьайн сий ларде боху хьоьга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Зуббу Ӏан аӀрадикум би амваликум». Хьайн сий ларде, ав кама къала, хьайн даьхницаний. Даьхницаний сий муха лардеш ду? Дера лардеш ду, вай гондахь болчарна ма хаьий, вай вовшийн, вай муьлш ду ма хаьа вайна, доттагӀий балахь, накъостий балахь, гергарниш балахь. Нагахь санна хьо Ӏадатехь наха лелош хила долуш долу хӀума хьо лелош вацахь, хьо и даьхни къийзош валахь, наха хӀун до, цӀе ма тухий хьуна? Пис ву олу хьуна, бӀаьрмециг ву олу хьуна, хӀума кхоош ву олу хьуна, дӀахеташ вац хьо олу. И цӀе хьайна ма тохийта боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн сий ларде хьайн даьхницаний. Хеца дезаш йигахь дӀахоьцуш хила, дала дезаш йигахь дӀалуш хила боху иза. Дала дезаш йигахь дӀалуш хила. И сецо дезаш дац иза. Хьовсал, таханлерчу дийнахьа вайна массарна а жима а, воккха а. И сагӀа далар пайденна дуй вайна хууш хилча, и дика дуй вайна хууш хилча, цуьнан хьокъехь дагардина хила долуш долу хӀумаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Куллу имриин фи зилли садакъати, хьатта юфсила байна нас». Кханалерчу къемат дийнахьа махьшар майдан инзар чӀогӀа йийцина ю-кх, хьехамашкахь хезна-кх вайна. Оцу жоьжахати дахийтина тхо хӀокхо дӀадахахь эр долуш, цхьаболчу наха и эр долуш, оццул чӀогӀа хала йийцина ю и махьшар майданехь хила долуш долу хьал. Оцу махьшар майданехьа ша делла хила долуш долу дуьнен чохь сагӀанех терра ӀиндагӀ хир ду цуьнан аьлла тӀехула. Дуьнен чохь цо луш хила долуш долу сагӀанех терра тӀехула ӀиндагӀ хир ду цуьнан аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна само еш: «Даву мардакум биссадакъа». Шайн цомгуш нахана дарба лахалуш сагӀина хӀума ялар царний аьлла. ХӀокхахь дика ладогӀалаш вай, массара а чӀогӀа само еш хӀума ду шуна. Вай массо а стаг цомгуш хуьлуш ву-кх. Дуьнен чохь Дала кхоьллина ду-кх вай иштта. Вай цомгуш хуьлучу хенахь вай дан дезарг ду, вай бусулба нах ду. Вай кхаа кепара, и кхуьий цхьаьний долуш дарба лаха дезаш ду вай. Уггар хьалхара вай дан дезарг ду, доӀа ду. ДоӀанца дарба лаха дезаш ду вай. ШозлагӀниг сагӀина хӀума яларца дарба лаха дезаш ду вай. КхозлагӀниг лоьрий, молханций дарба лаха дезаш ду вай. И кхуьий цхьаьна туха дезаш ду вай. ДоӀа дарций, сагӀина хӀума яларций, хьайн молха, мала дезаш долу молха а лелла, тӀеваха везаш вахь лоьрана тӀевахар. И хӀума дерриге а цхьаьний а долуш а хила дезаш ду. Хьо метта хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀина хӀума яларца шайн цомгушчарна дарба де боху. Вай цу тӀехь само еш ю, дукха хьолехь Дала мукъалахь вай лела а до иза. Цул тӀаьхьа стаг даима ша цхьа диканехь соввала лууш хилча, цхьана стага ван а веана, пайхамар тӀе а веана хаьттина, даган чӀогӀа ву-кх ша, даг кӀеда долуш вац ша, цхьа шога ву-кх ша дӀаса аьлча, шен деган хьокъехь долуш долу хьал шена гӀоле хуу дера стагана, хийла наха бӀаьрг хи долчунехь шен бӀаьрг хи ца долу дера, хийла нахана а кӀадбеллачу дийнахь шен дог кӀадделла ца хуьлу дера, шен хьолан шек волуша, пайхамар тӀе а веана, сахьабачо хаьттина шен дега хьакъехь долуш долу хьал хаьттича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أردت أن يلين قلبك فأطعم المسكين». Нагахь санна хьайн дог кӀаддала хьо лууш валахьа, мискачу нахана сагӀина хӀума луш хилалахь аьлла. Ай, хьо дагардан вора велча, хӀо сагӀина хьакъехь дагардина хила долуш долу хӀуманца инзар дукха ду. Бакъду, вайн цхьа хӀума ду. Вай тӀехӀоьттина шайтӀа ду вайна. Оцу шайтӀано вай хьийзош ду. Ахь сагӀина хӀума лучу заман чохь хьайн шайтӀо олуш ма дай, хьан дуккха а гӀуллакхаш ду, хьан массо а хӀуманаш кхачам болуш дац, хӀей, сабар де, дукха ло ахь сагӀина хӀума. До, хьан доьзална а оьшу, хӀара чу долийначохь лаьтташ ду хьан бохуша, оцу шайтӀо вай дуьнен чуьра гӀуллакхаш вайна тӀехдетташ ду. Уьш дуьхьал детташ ду вайна. Вай сутара деш, и ца далийтийта гӀерташ, вай бӀаьрмециг дан гӀерташ ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Валлахи», аьлла, Делаца дуй бууш аьлла пайхамар. Пайхамар Делаца дуй бууш аьлла хила долуш долу хӀума чӀогӀа ду-кх иза. Хаза нехан санна чӀогӀа вай самавеш. «ما نقص مال من صدقة». Ахь луш долу сагӀано хьан даьхни эшош ма дац, боху пайхамар. Ахь луш долу сагӀано хьан даьхни эшош дац. ХӀинца вай дуьненан хьесапехь математика вай литаш, вай киснахь нагахь санна 10 туьма далахь, вай цхьа сом сагӀина деллаш, 9 сом бен ма ца дуьсу вай киснахь. Вай хьекъал царна эш ма дай иза. Амма пайхамара Делаца дуй бууш хьан киснара даьхни эш дац боху. Ши стаг дӀахӀоттича, хӀокхо шен киснара сом делла, хӀокхунна киснахьа 9 сом дисна. ХӀокхо сагӀина хӀума а ца елла, хӀокхунна шен киснахь туьма ду. Цаьршингахь дукха ахча хьаьнгахь ду аьлча, хӀокхунгахь ду бах, делла хила волчунгахь. Киснахьа вай хьесапца царна 9 сом дерг дукха ахча долуш ву бах, хӀунда аьлча беркат дийр дерг АллахӀ Дела волу дела. Оцуьнан киснара и туьма хӀумма доцу хӀума дина дӀадоккхур дерг АллахӀ Дела волу дела. Бох Делехь болу дела, Дела вай диканехь сов доккхуш волу дела, ша къевалал ма кхера аьлла. Бакъду, массо а хӀума дӀаяла йиш яц шариӀатехь. ШариӀатехь массо а хӀума дӀаяла йиш яц, шариӀатехь хьайн дерриге нахана дӀа а ло, портвала а ца баккха верг. ХӀара дуьне а ду хала. Делахь, нагахь санна хьан хьал, хьан вахар, хьан доьзал кхабар, хьан галдолуш дацахь, хьан юртахь, хьолехь, неӀаран тӀе веана волу стаг тӀехӀоьттина долуш хьолех тера, ахь и ахча деллаш хьан хьал хийцалуш дацахь, цу тӀехь сутара хила боху вайга. Цу тӀехь сутара хила. Дела вовзан, Дела гергара болчу наха цхьа масал далийна вайна, инзар чӀогӀа вай самавеш хӀума ду иза. Цара боху, сагӀа доьхуш хилла волуш волу стаг оцу сагӀине хьашто йолчул а сов хьашто йолуш ма ву, сагӀина хӀума луш верг цуьнан йоле боху. ХӀинца вай цуьнан ойла йича, дика цӀахь дӀадийца хьалацалуш. СагӀа доьхуш волу стаг цхьа хӀума галдаьлча ма доьху, сагӀа деха атта дац. Адамийн Ӏадатехь сагӀа деха чӀогӀа хала ду. Делахь шена тӀехӀоьттина долу хьал чӀогӀа деза долу дела, доху хӀума а ца хуьлий, стаг араволуш ву. Ли доьзал бахьана долуш, ли гӀишло бахьана долуш, цхьацца ли операци бахьана долуш, араволий доьху и цо. СагӀа доьхуш волу стаг охьатаьӀна хуьлуш ву. И цуьнан тӀехӀоьттина долуш долу хьал цуьнан деза ма дезий и ахча. И цуьнан и ахча дезар, и хьал дезар делла, чӀогӀа хьашто йолуш ву хьуна, цуьнан луш хилла волуш волу стаг йоле баха. Луш хилла волуш волу стаг йоле. Мел доккха хӀума ду иза. Цундела аьлла Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна, нагахь санна ши стаг хьан неӀар тӀе веанехь, дика ладогӀалаш. Ши стаг хьан неӀар тӀе веанехь, цхьа стаг йоьхьуш веана хьуна, цхьа стаг егӀа веана хьуна. И егӀа веаниг йоьхьуш веанчул а хьуна дукха ца веза, хьан ийман ледар ду хьуна баха. Хьуна пайда беш верг мила ву цаьршиннах? Хьуна йоьхьуш веанчул а, хьоьга егӀа веаниг а, хьуна цаьршиннах пайда йина егӀа веаниг ву. Йоьхьуш веанчул а. Оцу кепара вай нагахь санна оцу хӀуманна тӀе вай хьовсахь, тӀаккха вай и сагӀина луш йолу хӀума дӀаяллуш хир долуш ду вай. Вай дан дезарг хӀун ду? ХӀора стаг шена тӀе вирд дина тӀелаьцна Дала мукъалахь, сайн ницкъ кхочу барамехь, хӀоккхул иццал хан йогӀуьйтур яц-кх сагӀина хӀума ца луш аьлла. ХӀора дийнахь мел кӀезиг делла, кхаллар булк бен цо луш яцахь, туьма бен цо луш дацахь, хӀора дийнахь и тӀелаца йиш йолчунна цул доккха беркат дац. ХӀунда аьлча оцу сагӀано вайна деш хилла долуш долу белхаш инзар баккхий белхаш бу цо вайна беш-беш, хьо дагардан волавелча. Тахана вайна массарна а хьовсал, тахана хӀо маьждиг чу догӀуш ду вай. ХӀо маьждиг чу догӀий дӀадоьлху вай. Вай до арадевллачу дийнахьа, вай арадаха гӀуллакх хилча, ма-дарра олу ас иза, туалете ваха гӀуллакх хилча, ахча белла бен воьдуш ма вац стаг. Цига воьдуш хилча, мах ло воьлуш ву вай. Вай тахана маьждиге даьхкинчу дийнахь, хьо хьайн юьртара хьан маьждиг хилийла иза, муьлххачу юьртара маьждиг башха хилла а яц, маьждиг чу воьдуш хилла волуш волу стага, шен ницкъ кхочу барамехьа мел кӀезиг тесна а маьждиг чу ахча тосуш хила веза. Шена тӀе а лаьцна, кӀирнах цкъа тесна, баттахь цкъа тесна. КӀирнах, Делахь, Дала мукъалахь, хӀора рузбан дийнахь цхьа туьма ца тосуш Ӏийр вац со. Я пхи туьма ца тосуш Ӏийр вац со. Я 1000 рубле ца тосуш Ӏийр вац со, шен-шен хьоланах терра. Муьлххачу юьртахь бен дац шуна. Аса маьждиг чу хӀума тосуш хила болуш болу нах а, цхьа, хӀинца вай массаьрга а хьаьжча, цхьа кӀезиг нах бу уьш. Цхьа кӀезиг нах бу уьш. Шен тӀе а лаьцна и лелаш берш. Цундела вай юкъара гӀуллакх ду хӀокху юьртахь дерг. Юьртахь дерг юкъара гӀуллакх ду, вай а маьждиг чу хӀума тосуш хила дезаш ду, тасъяла дезаш хила дезаш ду, вогӀучу хенахь дуьйна дӀа Дала мукъалахь хӀара пхи туьма аса маьждиг чу тосур долуш ду тахана аьлла, шен ният а дина, рузбан дийнахь кӀирнах цкъа пхи туьма таса йиш йолуш, суна тӀера дӀаволавелла хӀокху чохь мел дукха хир ву. Делахь цхьацца ледарлонаш дуьсу вай иза. Кху адинам ца дуьсуш хир ду вай иза, Дала мукъалахь. Цхьацца ледарлонаш царна дуьсу вай иза. Оцу кепара муьлххачу хьолана. Тахана хӀокху маьждиг чу тесна хила долуш долу ахча, хӀокхахь маьждиг кертахь хьуьжар ю, хӀокху юьртахь кешнаш ду, са хьекъал царна, хӀокху юьртан юкъара гӀуллакхана муьлххачу хьажар йиш йолуш, имаме пурбан царна. Нагахь санна къаьсттина цхьа шена хӀокхунна бен ца лаара, хьажо ца лаара бохуш верг валахь, и хаьа цунна. Вуьшта хӀокху маьждиг чу тесна хила долуш долу ахча, хӀокху маьждиге гӀуллакхна хьажош, аса хьуьжар гӀуллакхна хьажош, вай кешнийн гӀуллакхна хьажош, вай гӀуллакх ма дай иза. И вай гӀовш тухуш ца хилча, мичара дер ду иза? И вай гӀовш тухуш ца хилча. ТӀаккха до имаме цхьаьнга ала дезаш хила, цхьа жима аьтту болчуьнга, хьан аьтту барий аьлла, хӀара дан йиш хир ярий хьан олий. Цундела и алийта дезаш дац. И алийта дезаш дац, вай я жима сема хила дезаш ду, вайна юкъара гӀуллакхана оьшуш хила долуш долу, вай гуллуш хила дезаш ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, тахана юха рузбанахь касса юза хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха вайна лууш дерг а, вай сагӀана тӀехь само яр дара, хӀинццалц а кегий болчарна, баккхийчарна хаьа, кегий болчу нах арахь ловзуш йина, вайна массарна зеделла хӀума ду-кх. Баккхий зударий ара а болий, пӀераскан буьйсанна. Саламат карара ма даккхалахь кӀант бохуш, сагӀина хӀумаш юхуш урамашкахь, пӀераскан буьйсанна зударий ара болар-кх. ХӀинца тахана бац алалур дац вайга, но суна гам ца го уьш. Суна гам ца го, или и баккхий зударий бац вай, или вай зударий баккхий ца хета вайна, или и сагӀина хӀума луш берш бац вай, хӀуъа делахь цхьа бахьана ду цигахь. Лула-кула пӀераскан буьйсанна башхап чохь туьха эций, шекар оьций, цхьа Ӏам оьций, чу ца воьдуш сан Ӏар вай хӀинццалц. Юха и башхап дӀа ма дахьийталуш цуьнга, дес чу кхин хӀума юьллий, дӀадахьийталуш цуьнга алар вай. Хаза хӀумаш ду-кх уьш. Вай кахдаьллаш. Шуьйра чӀепалгаш до, шуьйра чӀепалгаш берашна хазахета бохуш, пӀераскан буьйсанна шуьйра чӀепалгаш декъар вай. Оцу сагӀа далар тӀехь вай цхьа жиммал само ян еза, ницкъ кхочу барамехь даима тӀелаца деза. Уггар гӀоле хила долуш долу сагӀанашех зама еха йолу заман чохь лаьттар долуш долу хӀума ду. Газ ялош елахь, хи далош делахь, хьан лула-кула къенах газ, хи далош шийнахь, хьайн аьтто балахь и биргӀа, цара и церан оьшуш болу гӀирс хьайн ахчанах ахь оьций, кӀезиг барам цу юкъахь балахь, 10 метр бен яцахь, 20 метр бен яцахь и биргӀа, оцу чухула хи дӀа мел оьху, оцу чухула газ дӀа мел оьху, хьуна ял оьгӀур йолуш ю-кх. Мел доккха хӀума ду иза. Мел доккха хӀума ду иза. Тахана шен ден цӀе тоьхна до кешнашкахь волу. Аса АллахӀ Дала вай дуьнен чохь деш хила долуш долу хӀума ша реза волчарех дечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.